Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Buat teman-teman semua yang dimanapun berada, semoga selalu diberikan kesehatan, dimurahkan rezekinya, dan dipermudah segala urusannya ya teman-teman. Amin. Oke teman-teman, di pagi hari ini kita akan membawa ekskavator Hitachi PC 210 ya. Nah, seperti yang di belakang ini ya. Ini bawaan kita yang lama nih, batangan kita yang lama nih ya. Sebelum kita bawa Sani 75, jadi dulu kita nih bawa ini ya teman-teman. Nah ini dia. Jadi di sini kita tagging ya teman-teman, membuka lahan perkebunan sawit ya, seperti itu. Ini kerjaan kita kemarin ya, tagging ya. Jadi kita tinggal dikit lagi teruskan itu, paling satu baris lagi ya, terus selesai. Nanti kita buat jembatan ya di bawah sana. Oke teman-teman, kita lihat dulu helpernya lagi apa ya, ngecek. Dan jadi kebetulan Sani 75 nya lagi standby ya teman-teman. Jadi ini pun operatornya belum ada ya, lagi sakit. Jadi kita serepin dulu ya untuk sementara ya teman-teman. Kita di sini udah 3 hari ini ya teman-teman. Oke, kita lihat dulu. Jadi habis tagging kita mau buat jembatan, dan ini dia kayunya udah ada 2 batang ya. Dan juga ini bakalan mau dirubuhkan untuk jembatan nanti ya. Nah ini kayunya, ini mau dipotong dulu ya, disingsun. Ini kayu paling keras nih, entah kayu apa lah namanya. Ini kendur tadi. Iya. Atos. Asap.
Nah,